Gadan sa pambabadiling duwang daipa na bibistong mga sospek, ang sarong 32 anyos na babae na estudyante kan sarong universidad sa Masbate City, alas 5:55 nin hapon kasudma. Nangyari ang pambabadil sa Purok 1, Barangay Bagumbayan, mantang naglalakaw ang biktima kaibaan saro kay ning kaklasing babayi. Binisto ni Police Lieutenant Colonel Ariel Neri, Chief of Police kan Masbate City Police Station, ang biktima na si Cheryl Baruelo, graduating student sa kursong computer programming, asin residente kan Uson, Masbate, asin temporaryong naka-star sa nasabing barangay. Sa impormasyon, halisa sa indang eskwelahan ang biktima, asinan kaiba kaini kan biglang paputukan nin riding in tandem. Dead on the spot ang biktima na nagsapo nin tama nin bala sa payo. So pagdating po doon ma'am sa may tindahan, itong kasama ng biktima ma'am na si nagsaglit po ito ma'am sa tindahan at may binili. Habang ang biktima naman habang nakatambay sa gilid ng kalsada, so biglang dumaan po ito ma'am ang suspect na dalawang suspect na sa ngayon hindi pa po ma'am natin kilala at tuloy-tuloy pang-investigasyon natin. At bigla na lang pong binaril itong biktima. Sa ngunyan, pigaran pa kang kapulisan ang motibo sa panggagadan, asin asigurasyon na tatawanin danin hustisya ang paggagadan kan biktima. Ongoing pa po yung follow-up investigation po natin para kahit paano man ma-determine natin ma'am yung motibo ng insidente. At coordinate na rin tayo ma'am sa kapamilya nitong biktima at saka makikipag-coordinate rin tayo ma'am sa eskwelahan baka sakali makakuha tayo ma'am ng impormasyon o kaya ma-establish natin yung motibo kung makakuha tayo ng impormasyon sa nasabing pwede natin naman coordination. Nakatalaan man na iotopsiya ang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Rose Espinas.